I Ynys Môn awn ni nesaf lle mae disgyblion ysgol yng Nghaergybi yn ceisio rhoi stop ar gynllun i godi llawer o gabanau gwyliau ym Parc Penrhos. Maen nhw'n dadlau bod y safle yn bwysig i bobl leol gael mynd am dro. Ac erbyn hyn, mae'r ymgyrch wedi cael cefnogaeth neb llai na Sir David Attenborough. Dyma'r hanes. Parc Penrhos ger Caergybi. Mae'n hafan i fywyd gwyllt ac i bobl leol. Ond mae yna gynlluniau i godi cannoedd o gabanau gwyliau yma. A disgyblion Ysgol Kingsland yn poeni y bydd y parc yn cael ei ddinistrio. Mae Penrhos yn bwysig i fi oherwydd mae yna fynwent i anifeiliaid anwes yna. Mae Penrhos yn bwysig i fi oherwydd rydw i'n hoffi reidio fy meic yna. Rydw i'n hoffi Penrhos i fwydo'r gwyliau. Sgwennodd y plant at Sir David Attenborough a chael ymateb ganddo yn ei law ysgrifennu hun. Ddaru ni sgwennu i David Attenborough ond bod o'n methu helpu, ond i ni ysgrifennu at Wildlife Trust Wales i ofyn am help. Yn ôl y cwmni sydd eisiau codi'r cabanau gwyliau, bydd pobl yn dal i allu cael mynediad i'r safle. Ond gobeith y plant y bydd cefnogaeth un o amgylcheddwyr enwoca'r byd yn ei helpu i adael llonydd i'w hafan leol.